Nih Sat, rahasia kita tuh gini. Ini oplosan A sendiri. Nah, Oh, ini nastar. rahasia dapur guys. Nah, ini esennya tuh ini. Ini esensi tuh kayak pewangi atau Iya, formula. warna lah, bukan warna apa ya? Formula Rasa. gitu. Formulanya esensi ini guys. Untuk memikat wangi ikan, narik ikan ya ini. Iya. Oh, ini Montoya guys. Ami punya nih. Itu nastar tuh wanginya nanastaro. Kalau ini Oh, Smart nastar tuh Mason. Nastaro. Ya, kalau ini Smart Mason Ada tuh green tea nggak? Ada. Oh, ada tuh. Ada banyak. Ikan. Macam-macam. Ini produk-produknya Montoya ya, punya Amimi guys. Ya teman-teman kalau mancing one stop lah, one stop shop lah. Amimi langsung ada semua. Aman semua ready. Ready semua tuh guys. Trusted Montoya.